Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi mahana piti, 9 nō ʻēperēra 2019, i roto hoʻi teie faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Teie poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei Hiti FM i te fāriʻi i te tahi tuahine nō tātou, ʻaito, ʻaito hoe vaʻa, maoti rā ia Tauhia Wong Fok. ʻUa ʻāmui mai ʻoia i rotopū ia tātou teie poʻipoʻi nō te haʻamāramarama ia tātou, tuatāpaparaʻa ia tātou i niʻa e piti nau ʻōpuaraʻa tā te tāʻatiraʻa Taishan Paddle e faʻatupu i teie mau mahana tā tātou e haere atu nei. ʻA tahi roa, te parau ia nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te tahi ʻaito tuiroʻo nō tātou ʻo tei maʻiri i teie mahana, maoti rā ia Guy Temauri. E te piti, nō teie hoʻi ia ʻāpōpaʻa tāmāʻaraʻa e tupu i te fare tāmāʻaraʻa nō Musée Papeari. ʻIa ora na Tauhia. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie poʻipoʻi. ʻUa ʻāmui mai ʻoe nō te paraparau nō niʻa i te tahi ʻōpuaraʻa. Nā mua rā tāua i niʻa i te faʻanahoraʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tātou taeaʻe Guy Temauri. Teie taʻata Guy Temauri, taʻata hoeraʻa vaʻa mātauhia i ʻō nei i Tahiti nei. E taʻata rahi teie nō te mea nāna i rave mai te mau tamariʻi i roto i te hoeraʻa vaʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa o te hoe. E ʻua ʻatutu tōna parau, ʻua tui tōna roʻo, e i teie mahana nei, mai te mea rā te hituraʻa teie o te taime i te faʻatupuraʻahia teie faʻahaʻamanaʻoraʻa iāna. Te reira mau, ā? Teie mau. Teie faʻahaʻamanaʻoraʻa, nā te mau pupu hoeraʻa vaʻa nō Punaʻauia e hinaʻaro e tītau mai teie haʻamanaʻoraʻa ia Guy Temauri. E āfea teie faʻahaʻamanaʻoraʻa iāna e tupu ai? Nō teie matahiti, e faʻatupu mai ʻo Taishan Paddle, te tāʻatiraʻa vaʻa nō Punaʻauia, i te hoeraʻa vaʻa Mémorial Guy Temauri, i Punaʻauia nei, i te mahana 11 nō mē, 2019. E tupu te reira i teie tahua i piʻihia noa mai te hōtēra Manava. Te reira mau. Tahua piʻihia Te Pori Faʻaite. Te reira. Te reira mahana e ʻāmui mai te mau, mea nāfea te faʻanahoraʻa, e piti tuhaʻa e tāpura paʻi e tupu te reira mahana? Teie hoeraʻa vaʻa, nā te mau taiete nā mua. E tātaʻu mai te mau vaʻa e ono taʻata. E piti huru hoeraʻa teie. Tē vai ra te hōʻē vaʻa e ono taʻata tāne, e tē vai hōʻē vaʻa e ono taʻata vahine tāne. E faʻatiʻahia, e faʻaō atu hōʻē vahine i niʻa iho i teie vaʻa hōʻē. Tae mai te mahana ʻua pāpū te mau taiete ʻāmui mai nō te reira mahana? ʻAita ia pāpū pauroa, tē vai ra ʻua niuniu ānei ia Kiki, ʻua niuniu mai ia Cédric, nō te faʻapāpū mai ia rātou. ʻAita ia rā pauroa i faʻapāpū maitaʻi mai te mau tāpaʻoraʻa. E te reira hoeraʻa nā te mau taiete, i te taime poʻipoʻi e tupu ai, e? ʻAe, te reira hoʻi, i te poʻipoʻi, i te hora 9, i te hora 8:30 e matara ia te mau tāpaʻoraʻa, i te hora 9:30 e haʻamata e haere atu i niʻa i te rēni faʻarevaraʻa, e i te hora 10, ʻua faʻareva te mau vaʻa. ʻUa faʻareva te mau vaʻa, e? Hoe mai Te Pori Faʻaite, hoe tiʻa haerehia? E hoe atu rātou, haere atu i te hōʻē ʻaito. ʻUa mātau te mau taʻata e haere i terā vāhi, e hoʻi mai i Te Pori Faʻaite. Te Pori Faʻaite. E 12 kirometera te hoeraʻa. Te tahi atu mea tano haʻapāpūhia, Tauhia, te hoeraʻa, e ʻere te hoeraʻa taui ia. ʻAita roa atu, ʻaita atoʻa e nehenehe e hōʻē poti e ʻāpeʻe atu i te mau vaʻa. Te reira mau faʻatureraʻa. Ok. Tītauhia ia mau poti faʻaea noa i tātahi? I tātahi, ʻaore rā nehenehe rātou e ʻāpeʻe, ʻeiaha roa atu rā rātou e hōroʻa atu i te pape, ʻeiaha roa atu e taui i te taʻata. Ok. Haere hoʻi mai, e tae mai i tātahi, e aha atu te mau faʻanahoraʻa i muri mai? ʻIa tae pauroa mai te mau vaʻa i tātahi, e faʻatupuhia i te ʻŌpereraʻa rē? ʻŌpereraʻa rē, māuruuru. Te reira hoʻi taime? ʻAita, e tīaʻi riʻi paha mā te miti, manaʻo anaʻe vau i te hora 11 i te ʻāfa, ʻaore rā i te 12, e faʻatupuhia ai teie ʻōpereraʻa rē. Muri mai, tē vai atoʻa ra te tahi mau, nō te taʻata hinaʻaro tāmaʻa, tē vai ra te māʻa e faʻaineine. Tē vai atoʻa ra te hōʻē tāmaʻaraʻa e faʻatupuhia nā teie tāʻatiraʻa hoeraʻa vaʻa, e hoʻo mai mātou i te mau, parauhia steak frites, brochette, tē vai atoʻa ra te mau inu, te jus. E muri mai i reira, tē vai ra te tahi faʻafaʻaearaʻa, tāmarūraʻa te tino. Faʻafaʻaearaʻa nā te mau taiete. Nā te mau taiete. E muri mai i te hora 14 i te ahiahi, e haʻamata Hora 2, hora 2 i te ahiahi. Hora 2 i te ahiahi, e haʻamata mai te hoeraʻa vaʻa te mau tama. Terā hoeraʻa te mau tama, hoeraʻa vaʻa hōʻē noa terā? ʻAe, hōʻē, te reira. Tei tāpeʻa noa hia mai ia? ʻAe, tei tāpeʻa, ʻaita mātou i hinaʻaro e tuʻu teie hoeraʻa i te iti, nō te mea te hinaʻaro atoʻa o Tahitian Paddle e faʻatupu rahi i teie hoeraʻa vaʻa hōʻē nā te mau tama. ʻAita e faʻataʻaraʻa te matahiti, ʻaita? ʻOia. ʻOia. E toru pupu. Toru pupu. E toru pupu, Benjamin, Minime, e Cadet. E tā rātou hoeraʻa, haʻamata atoʻa mai te pori faʻaʻite? Haʻamata mai te pori faʻaʻite, te huru, te matahiti o te mau tamariʻi, e te huru o te kirometera nō te hoeraʻa. Mea pāpū rā i tā rātou hoe haere roa 12 kirometera. ʻAita ia. Tei raro riʻi mai, e? ʻAe roa. I raro roa mai. Haere faʻahoʻi mai. Te reira. Muri mai i reira, tupu roa atoʻa tā rātou ʻōpereraʻa rē? E muri mai e tupu roa atoʻa tā rātou ʻōpereraʻa rē. E muri mai i reira, e aha te mau tāpura ʻohipa e tupu mai? Oti nei te mau ʻōpereraʻa rē, oti faʻaoti roa te tāpura ʻohipa. Oti pauroa hoʻi ia. Tohia, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, manaʻo piʻiraʻa te mau taiete o te fenua, manaʻo piʻiraʻa te mau metua, ʻāfaʻi mai tā rātou mau tamariʻi? Tē piʻi atu nei vau te mau taiete, eʻita te mau hoeraʻa vaʻa taiete mea hau, mea rahi i niʻa iho i tō tātou fenua. ʻA haere mai, ʻa haere mai faʻaʻoaʻoa ia tātou, haere mai ʻa aro i te mau taʻata taiete, ʻeiaha tātou haere mai aro i te mau taʻata pūai mea Shell. Aro mai tātou te mau taiete, te mau taʻata tē hinaʻaro atoʻa e upoʻotiʻa mai. Mea tauhia te tahi vāhi e tano e faʻahaʻamanaʻohia, e ʻere tō teie tataʻuraʻa e aha, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia Guy. Ia Guy. Nō reira, e ʻere tō te reira te aroraʻa. ʻOia. ʻUa riro rā e fārereiraʻa, ʻāparauraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tātou taeaʻe Guy. ʻAe, te reira mau, tē hinaʻaro nei au e ani te mau nūnaʻa, ʻa haere mai, ʻa haere mai teie nei mahana, ʻa haere mai faʻaʻoaʻoa ia tātou. E mea hau atoʻa nō te mau tamariʻi e hoe mai teie ahiahi, ʻia ʻite rahi mai rātou te mau taʻata i tātahi, e mea ʻoaʻoa roa nō rātou. Māuruuru maitaʻi Tauhia nō teie mau manaʻo tā ʻoe, ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tātou ʻaito ia Guy Temauri. Tei vaiiho mai ia tātou, ʻa tau matahiti teie nei, terā rā tōna parau, tē reira e moʻe ia tātou, mai te mea ra ʻua tuʻu-roa-hia te reira i roto i tō tātou māfatu. I faʻatupu-roa-hia e teie faʻanahoraʻa, hōʻē taime matahiti. E nehenehe parau, e hitu taime teie nei teie faʻanahoraʻa tupuraʻa i roto i tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei. E tātou ia piʻiraʻa i te mau taiete, mai te hoa tātou hia e faʻahiti iho nei, mau taiete, tauturu mai, tāpaʻo mai tō ʻoutou mau iʻoa, nā reira atoʻa hoʻi te mau metua, nō tā tātou mau tamariʻi ʻāpī roa, minime, cadet e junior, e? Ok. Tauhia, tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe i niʻa i terā faʻahaʻamanaʻoraʻa ia Guy? ʻAita, ʻua oti, ʻua parau atu vau i te mau manaʻo. Ok. Māuruuru maitaʻi. Haere ia tāua i te piti o te tuhaʻa, maoti rā teie déjeuner dansant. Déjeuner. E tupu i teie 27 nō ʻEperēra, i te ʻoire nō Papeari, i roto i te fare tāmāʻaraʻa, Musée Gauguin. Musée Gauguin. Nehenehe ānei e haʻamāramarama mai? Teie ʻōroʻa tāmāʻaraʻa ʻārearea, e haʻamata mai i te hora 12, e tae atu i te hora 8 i te pō. Nā te pupu Team Kicks e faʻaʻārearea mai ia tātou. Te moni nō te hōʻē ʻamuraʻa e vaʻu taʻata, e 28,000 farāne. Farāne. E tupu atoʻa i te hōʻē tāviriraʻa tombola. Te Te taʻata e tanuhia te nūmera maitaʻi roa, e fānaʻo atu ʻōna hōʻē vaʻa hōʻē. Te reira. E terā vaʻa hōʻē, nā roto mai, nā vai hāmani te vaʻa hōʻē? Nā Faivaʻa? ʻAita, nā Bernardino i hōroʻa mai te vaʻa nā mātou. Te tahi terā tauturu tā Bernardino. E tauturu rahi teie nā Bernardino. Tē vai atoʻa ra vau te mau tauturu nā te mau taiete hūhū ariʻi, e mea rahi, mea rahi ʻohipa e fānaʻo, e fānaʻo mai. Haʻapāpū tāʻu tauhia tae mai teie mahana, ʻaita atoʻa te ʻamuraʻa māʻa, e pauroa te mau tīteti? ʻAita, tē vai ʻāhau ra te mau ʻairaʻa māʻa. Noa atu e hinaʻaro atu ʻoutou i te hōʻē ʻairaʻa māʻa, ʻa niuniu atu iā Kiki i te nūmera 89 77 17 28. ʻAore rā iā Cédric i te nūmera 89 78 64 97. Terā ia te mau nūmera nehenehe te mau taʻata atoʻa hinaʻaro e haere mai nō terā mahana, te nūmera niuniu mai, nō te tāpaʻoraʻa i te ʻamuraʻa māʻa, e nō te tāmaʻa, nehenehe haʻapāpūhia i te tātarahapa, e hitu hōhoʻa māʻa. E hitu hōhoʻa māʻa, māʻa tinitō. Māʻa tinitō. E tē vai atoʻa ra te tahi mau inu i faʻataʻahia. Faʻataʻa atoʻahia te tahi mau inu. E nehenehe atoʻa e ʻoriʻori terā mahana. ʻAe, nehenehe ʻoriʻori, ʻārearea, ʻoaʻoa atoʻa tātou i te reira mahana. E haere roa i te taime pō, ā? Pō, hora 8 i te pō. Hora 8 i te pō ʻōpani, e. Tauhia, e uiraʻa noa teie nō te mea mātau-noa-hia te mau aniraʻa, i ʻōʻoti noa mai paʻi te faufaʻa, te faufaʻa paʻi e ō mai, nō te aha ia te reira faufaʻa? Te mau faufaʻa, te faufaʻa tā mātou e roaʻa, nō te ʻaufau mai ia i tā te mau hoeraʻa vaʻa e haere mai nei, mai te Tahiti Nui, e haere atu te mau pupu vahine, e te mau pupu tāne atoʻa. I muri mai, tē vai atoʻa ra te Havaiki Nui, e ʻaufau mai mātou te mau, nāhea parau, te mau tāpaʻoraʻa, te mau manureva, mea rahi te ʻohipa e ʻaufau. Tei pāpū, tē faʻaō atoʻa nei ʻo Taishan Padoleana i roto i terā mau tataʻuraʻa e tupu nei tō tātou fenua. Tāpaʻo ia tē oraora mai teie nei te pupu Taishan Padoleana. Tē ora mai, tē ora mai ra, tē rahi mai ra, ʻua haʻamata te mau vahine atoʻa e tātaʻu mai i roto i te mau hoeraʻa vaʻa, te mau tamariʻi mea rahi i ō roa i roto i teie tāʻatiraʻa vaʻa, nō te reira e ʻimiʻimi mai mātou te mau rāveʻa e faʻaʻī mai tā mātou ʻāfata. Te parau nō te faʻaineineraʻa, tē vai nei hōʻē taʻata maitataʻi nō te faʻaineine nei? Hōʻē taʻata nō te mau tama, ʻo Michel Salmon, hōʻē taʻata nō te mau vahine, ʻo Jacques White, e hōʻē taʻata atoʻa nō te mau senior, ʻo Michel Salmon rāua ʻo Christian Maone. E te mau faʻaineineraʻa, tē tupu nei te reira te mau mahana atoʻa? Te mau mahana atoʻa nō te mau vahine e tāne, te mahana monirē, mahana piti, mahana toru, mahana maha, e te mahana maʻa, te mau tama, te mahana toru, te mahana pae, e te mahana maʻa atoʻa. Terā, nō niʻa noa ia te parau nō te hoeraʻa vaʻa, tē vai atoʻa ra te faʻaʻetaʻetaraʻa te tino, te mau rā tāpau. Tē vai atoʻa ra, terā nā te mau faʻaineineraʻa, taʻata faʻaineineraʻa e hiʻo mai nei, e āfea tā rātou faʻaʻetaʻetaraʻa tino. Māuruuru maitaʻi Tauhia, mai te peu tē vai ra tō ʻoe mau manaʻo hopeʻa roa, nō te pūʻohuraʻa tā tāua paraparauraʻa, tei iā ʻoe ra. Tē ani nei au te mau ʻorometua, ʻāfaʻi mai tā ʻoutou mau tamariʻi, e te mau taʻata hoe, tē faʻaea noa ra i te fare, haere mai ʻa hoe. Māuruuru maitaʻi Tauhia. Māuruuru atoʻa iā ʻoutou. Terā iho, here mā, i faʻaroʻo mai nei tātou te mau manaʻo rarahi roa mai tō mai ia tō tātou tuahine a Tauhia, nō niʻa i teie nau tāpura ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou ʻoire, maoti rā te hero te mahana mātāmua nō mē, teie ia faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tātou ʻaito, te pae nō te tūʻaro iā Guy Temauri. Haʻamanaʻoraʻa ia tātou i te reira mahana e tupu te hoeraʻa vaʻa, e haʻamata te reira mai te hora 8 te ʻāfa te poʻipoʻi, te tuhaʻa poʻipoʻi ia, nā roto mai ia te mau taiete nō te fenua nei. E te taime avatea e tupu ia te hoeraʻa vaʻa, nā te mau tama, teie faito ʻāpī roa, tē vai nei te parau nō te mau tama minimes, haere mai cadet e junior. E tā rātou hoeraʻa, e hoe rātou te tahi, ʻere te mea ātea roa, faito tanotano noa, Nō terā pupu mātāmua, nō te hoeraʻa te pae poʻipoʻi a te mau taiete, e hoe rātou i niʻa i te faito 12 kiromētera. Hoe tiʻa mai te pori faʻaʻite, hoe tiʻa atu i te tumu ʻaito, le sapin e parauhia, tāviri mai e faʻahoʻi mai ai i te pori faʻaʻite, te rēni tīpaeraʻa. E te tahi atoʻa tāpura ʻohipa e tupu maoti rā te tahi ʻimiʻimiraʻa faufaʻa tāmāʻaraʻa e ʻoriʻoriraʻa popaʻā, e tupu i te 27 nō ʻEperēra tā tātou haere atu nei, tupu te reira i te fare tāmāʻaraʻa Musée Gauguin, vai nei i Popeari, haʻamata te 12 i te avatea, faʻaoti i te 8 te pō. Nō reira, nō te tahi mau haʻamāramarama rahi atu ā, nehenehe tātou e niuniu noa mai iā Cédric, i te nūmera 89 78 64 97. E ʻaita rā, nehenehe tō tātou e niuniu roa atoʻa iā Kiki, peretiteni nō te tāʻatiraʻa Tahitian Paddle, i te nūmera 89 77 17 28. Terā ia hoa here mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie mahana. Fāriʻi mai tāpaʻo nō te aroha maitaʻi roa tātou, fārerei ā tātou i roto i te tahi faʻanahoraʻa Hiti Manihini. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.